USA a om khat in maw, a sanggamnu, nute ni a pahtawina dan ahi ve. Nute ni a cu suak ve maw, nute ni la hong tung nai lo i te tua, tuni na piaksak in ci-in ah, tuni a pia ding a ngei maw. Ke. Pai bo le, pai ni. Om kei e, a i lu tawh kikal e. Mang ciah pan e. Hi e, dele song di. Tau. Na sang bo bo do. Na tawi bo bo do. Ok. Tun thudotna tawm khat nei phot ding hi ve. Sumpak letsong pia ni ngei a ci om na le. Om vet lo maw? Na ci takpi maw? Om vet lo. Kua um maw le na um maw khat gen no. Na um maw khat. Ka nau ahi ta. Na nau. Koi a um? USA. USA maw? A min? Niang ka. Kim Mung Nuai na. Tua hi pai. A man maw? Nute ni ka u ka pahtawina pia nuam in cin maw? Tua zat samin te tuni na piaksak lel in ci a, tua tuni hong pai hi hong. Bangzah um maw? Thei tuan lo maw? Teng khat maw? Teng thum hi e. Leitungah sanggam numei thum bek dam lai ka nau in ka kisap hun hunah gen kul vet lo in a lomlom a hong khak den nuam mahmah ing. Sang aw, nang bek lian sanggam ah ka nei nuam mahmah ing. Nang hong en kei le cin hi ci zo lo ding. Na innkuan uh nuamsa ta un la, cidamna khansauna Topa thupha hong pia in nuam mahmah ing ei, ka ngai mahmah ing ei.